Apa caranya? Bantanlah pai sekolah SMP tu, dong. Eno ganteng je tu, ah. Ah, tu. Ai, kau pulang dulu, ya. Dia tak solah tu, nah, baik tu, ni, sebelok tu, kan, ya. Bang bingung lah sebenarnya. Antok lah tu, dia lah, yang ampek tambah ampek, kan, ya, boleh. Mana? Itu kisah nyata, fakta tu, ya. Model no ganteng je tu, ah. Aku, Pak, ah? Model no ganteng je. Nel, ikolah contohnyo, yo. Diputa lagu ka biduak ketek ni, Pak Ji Nono, yo. Ha. Aku lagu terakhir lagi, Bang, Ji Nono, yo. Lagu tigo hari, yo. Kami bisa aja, mulai acara, yo. Masuk tu, ah. Masuk tu, ah. Buka babe. Ah. Buka babe. Terakhir. Ah, iya. Ah, sudah iko ado terakhir, sudah iko. Ada empat kali ni. Aman dong. Buka babe. Aduh, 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 aduh. Ndak tu carito nan tadi ka sakolah ka sakolah tu, nah, udah nyata dulu. Saketek pasan ka tuan rumah, ondeh nasi tolonglah sanduak. Terima kasih. Ada lagu terakhir. Hah? Ah. Iyolah, pukul 3 lewat, ya. Sabuang salapeh ari patang, si bunsu indak bajalai, jatuah kelek tidak bajalai. Batanyo Putra Batam ka Pina, ciek, ya. Ka sia bana Pina nan kanai hati malam kini ko? Caliaklah. Kalau di muko ko kami barampek duduak ko, hai. Ado Bang Anto, Putra Batam, Bang Itik, ado Bang Fairuz. Di balakang tu ado Haji Nono, baduo lo nyo tu ah, dari Simpang Kapuak. Ado di muko sakali, Yaman namo ko. Abang Aman namo ko, ya. Jiko itu Putra Batam, ondeh-ondeh kini ditanyokan. Jo Abang Fairuz pandai kanai ati baitu salamo ko. Bara bana Putra Batam ondeh-ondeh indak main. Tampak Bang Fairuz iman rusak juo baitu lah salamo ko. Iko jo Bang Ajunan Abang Fairuz nan dikatokan. Indak ado Bang Fairuz ado apo-apo baitu lah salamo ko. Jiko Abang Fairuz lai sayang, tolong kini jalehkan. Dek Putra Batam, nak iyo pulo lah. Haji Nono, angko lah manyuruak ditunggak. Indak sarupo urau di lapiak, mawik patang ko, tapi kan hati Haji Nono kini nan taragak, tarago kito basuo di siko. Abang Fairuz, ondeh-ondeh, nan rancak tubuah. Adolah ka mano ka digambarkan baitu lah salamo ko. Asa namo Abang Fairuz jo denai tok niang batamuan. Bia nan di rumah, denai caraikan baitu lah kajalehnyo. Ah, Putra Batam, tagak dah ini. Kosong tagak dari pupuak, ya, tibo manjabik urang iko padi. Nah, siko bedo bana, ya. Lanjut, nah. Sawah iko ondeh Abang Fairuz emang sadang tagadang. Tolong dek Abang Fairuz, oi manabuihnyo baitu kandak ati ko. Di malam ni Putra Batam Abang Fairuz ka ambo sampai. Dek Abang Fairuz agak ka agak juo beko malakeh ka sudah anu. Oh. Dek, Umi mahal lagi ni, berapa Umi dia kata? Pina, lai ndak banyak manatakan daya doh, yo. Omeh ni mahal lagi ni, ndak batampui ni kok, lai ndak banyak manatakan daya, yo. Agong nah, pasan Putra Batam. Jikoknyo itu Putra Batam, ondeh lah ditanyo kini. Bialah denai jo Abang Fairuz, ondeh baganjua ampek mato. Asa bajadi denai, Datuak Mangiang jo Abang Fairuz kini. Pahulu kasok gandangian. Apo dia? Tinggal bakato. Apo? Anak salapan ndak usah ditambah juo. Nan ketek baru ka gadang. Apo? Niat laki ibo sadonyo lesek, saro pandai pero. Hei. Dek adiak badan den surang, anak salapan ko isuak manjadi urang. Badan baduo dek adiak, iyo ka sanang adiak, oi adiak, beko buah pulang. Marilah kito batanyo, kabake parihero, pandeka baju caritonyo. Alah tadorong ka bawah, pandeka baju, bialah denai manjadi. Oke, terima kasih. Nona abangnya kamari. Cari duda. Sia bana nan nona cari? Cari laki. Nona nan manih, sia po namo? Kok lai buliah uda batanyo? Nona nan manih, sia po namo? Kok lai buliah uda batanyo? Caliak dek tu ka sia ambo ko. Sia dia? Usah dipanggia denai si Nona. Apa? Denai nan bukan anak urang Cino. Oi, imbau sajo dak inang solok. Denai bukan anak urang Cino. Oi, imbau sajo dak inang solok. Onde Mak. Tapijak kabel lah berarti. Tacubuik di siko, ha. Tapijak kabel jadian, tagak. Denai takicuah dibuek, inyo urang awak disangko Cino. Untuang uda lai batanyo, salah sangko itu biaso. Gara-gara salah manyangko, pandang partamo manjadi cinto. Bia urang awak, bia urang siko, ati den kanai ka baa juo. Bia urang awak, bia urang gilo, ati den kanai ka baa juo. Bia urang awak banyak bininyo, indak baa denai jadi nan katigo. Bia dai teh banyak parangainyo, namun nan denai ampuang cinto. Ah, baru jaleh tu ya. Yang panjang lagu je tu lah. Ada deh. Panjang baa dai teh samo muko. Capek dari teh panjang muko. Itu kena dek malam kini. Bacakak sangguak jo pariak lah biaso, asa ndak barubah di dalam ati. Bacakak sangguak pariak lah biaso, asa ndak barubah di dalam hati. Pariak ero kandakkanlah. Lamo ndak danga dendang Balimbing. sayang, sakali uni dek adiak, pai buluah duri. Sakali uni dek adiak, pai buluah duri. Basamo urang batu dulu je, yo. Kandak nan samo kami bari, dangakan pulo dek tukang goyang. Bunyikanlah dek buruang nuri, bia buruang maren ndak basambah. Luruihlah jalan dek adiak, nagari Taek dek sayang. Basuo kida dek adiak, baparak ubi. Basuo kida dek inyiak, baparak ubi. Makonyo buruang daite, indo galope daite, sakata buek daite, pai dari lidi. Sakata buek daite, pai dari lidi. Jan denai patuik-patuik ka muko lah daite malam ko. Ko takisah sabik jo rajuik, bantiang di kandang den taniayo. Sakali lai den bapasan ka muko baa uda malam ko. Mancaliak rancak tagak balaminan, tabayang denai jo carai nan lamo. Ampuang tolong dangakan baa caronyo lah denai ko. Alah denai inok manuangan. Oke, ditingkatkan dalam Malaysia. Pai sajolah pulang pagi, api uda di lapiak gurau. Taniayo anak jo bini, nak den ajuo nak basilau. Uda mati di rumah sajo, urang balaki rumah sajo. dendangnyo, baa nak ka bakucak iman urang bagurau baliak, ya. Kato urang Solok baliak, pasan Abang Anto Putra Batuang, ya. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam peti. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan disimpan dalam hati. Tanang-tanang lauik Sibolga, kapa marapek ka muaro. Sanang-sanang pina nan tingga, naiak mamio mambuih pulang pagi beko. Oh. Naiak mamio aja. Itulah ya. Joleh di bulu kasok tu kayu banyak dia. Padi ni je. Lanjut. Barutuang nan mampapanjang malam kini lai manyilau. Kata cinto jo anak dendang laloknyo dilapiak gurau. Sarancak-rancak bini awak, nampak bakilek anak dendang. Disangko kaum tuo awak, kironyo urang malarian. Abi dek pucuak rayu, tandai udah dek didendangan. Bia abi basapu-sapu, asa tadanga lah udah. Talupo anak jo bini, dek galak dek lapiak gurau, dak taraso ari lah habih, dek dangarai raso tadi jangkau. Dak taraso ari lah habih, dek dangarai raso tadi jangkau. Bagurau kan buliah sajo, jan lupo jo kawajiban. Nangko dunia sampai di mano, dek, jan takucak iman Tuan. Nangko dunia sampai di mano, dek, jan takucak iman Tuan. Uda Ipik cubolah danga, dek, ampuang lai kamari. Kok manambah daun dak baa, nan mangurangi nan indak buliah. Mangkonyo ka Dharmasraya nyo ladang kunyik, risiko lai ndak anak. Barati ka jando-jando lai denai, oi mandoakan. Tiok sumbayang denai doakan, nyo buliah, dasar indak bakurang. Kok tacinto jo bini urang, Uda Ipik hati-hati. Kok tacinto jo jando kambang, isuak akan bisa Uda pabini. Bapantun baandai-andai, tando bagurau malam nangko. Jikok baju andai nan salasai, ampuang banang nan taniayo. Kok baju indak salasai, ampuang banang ka taniayo. Nan kok pai laki babaliak, bialah kami mandendangan. Kain bagunting tak bajaik, Uda Ipik badoso kanduang malakekan. Kain bagunting tak bajaik, Uda badoso kanduang malakekan. Elok-elok. Awak salah pakai tinggal bunyi pansuan, ya. Elok-elok Bang Moki pulang, toer usah diambuah pulo. Tajadi awak lai dek surang rancak kurangi kurang doso. Alah dibari kalapiah gurau samalam ko, Putra Batam elok babini, dek ujan laco tibo. Lagu iko nan bakata, jago dapek kalai tibo. Ibu rambut nan manjengok, ibu dendek manuruik sajo.